Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Siyabothandaza bazalwane egameni laJesu Kristu. Singaqhubeki nenkonzo. Hallelujah. Akusinje yena. Hallelujah. Jesus. Hidweni yami noma hidweni yethu. Siyathi ukuthi hallelujah. Jesus. Ngaphandle kwakhe kude lesingakwenda. Hallelujah. Uthi bamhlabelele inhlito tethu tiyagulela. Nawo umphefumulo wethu ukhangela wena wedwa. Hallelujah. Akusijabulisi bazalwane ukuthi singene ebukhoneni baNkulunkulu siphume sifanana. Hallelujah. Ngiko siyakhalela ukuthi isandla saNkulunkulu lesinamandla sithinze impilo tethu. Ngoba siyathi ukuthi sathinzwa ngusimakadze singeke siphinze sifanane. Hallelujah. Fisa siqhubeke sihlabelele kancane bese siyothandaza sonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Inhliziyo zethu siyakugulela. Ukuthi kungabi nalokungadisterba ekuworshipeni uNkulunkulu. Sidiphakamise naletandla yake yathi lenye ingqeku ngalendlela lotiva ngayo nakudunyiswa kungalendlela leyo kuhlangabeta ngayo. Haleluya. Lokusho ukuthi nakude lokuvako angeke uze umhlangabete into sekusibusisa. So ngiyacela ukuthi sidedicate ekuthandeni simdumise yena yedwa lenkosi. Hallelujah. Uyakukhangela Nkosi yabusa. Jesus. Uyakukhangela umphefumulo egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga moyigcwele kaNkulunkulu nasebusuku babumphefumulo wethu
uyakukhangela insinziso yaphakade, ekufuna uyakukhangela dwala lensinziso yethu, uyakukhangela wena lohlele esihlalweni sebukhosi, ufuna wena wedwa zulu lemfihlakalo, ufuna wena wedwa lominde kuzekube phakade, ngoba kuwena babe kunempilo yaphakade, kuwena babe kunekuphila lokuphakade, babe siyathandaza nasebusuku egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uhleli babe esihlalweni sebukhosi, uyakhazimula, uyakhazimula la uhleli khona babe, umuhle njalo imihla nemalanga, moya loyikhole kaNkulunkulu egameni likaJesu nangemandla kaMoyingcwele. Babe siyabonga ebusuku egameni likaJesu, siyabonga uNkulunkulu wethu lophilako. Asimbonanga babe lofana nawe, asimbonanga babe lonjengawe, asimbonanga uNkulunkulu omuhle kufana nawe. Wena babe busuku nemini uhlala wethembekile njalo. Baba wethu loyingcwele, siyathandaza babe nasebusuku, sithi Nkosi asimbonanga lofana nawe. uNkulunkulu wethu onemandla, usinakekela njalo makusile, usinakekela njalo lisonile. Baba wethu onamandla, ukhona umusa nothando, uNkulunkulu wethu lophilako. Ebusuku babe siyathandaza esikhothini saseShusitani, moya khona kaNkulunkulu egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Ngamandla kaMoyingcwele, Baba wethu uthembekile, Baba wethu muhle, Baba wethu unamandla. Wena Baba uyatakula sonke babe izolo egameni likaJesu, ngamandla kaMoyingcwele. Egameni likaJesu babe siyathandaza, babe siyathandaza. Namhlanje babe busuku besinabayini babe, uma wase niwabheki ngakithi, besinabayini babe, uma wase wasinakekela. Hayi babe isusitha, hayi babe isusitha, wehlisa babe isandla sakho Moyingcwele, Nkosi mkhomandi babe, lapha siyakuza.